Bana weka Monsinyaribo litukoria rero ni gasoria bene umoroberio bwogocha kubekera mache gocha sabamenyi be municipality ya Nyamira aso umoroberio boigo oikeranwa no muteneneri o Lake Victoria South Victory Development Jacqueline Kemunto nigo ekerekio babwatoka chipipe chia mache chimita chekerero ogatie binde binge iri kwenekianga abange ngoikerwa bare na machayo na gutanga obuibi bwa machari atari gwakanerwa. Omugavana bwe county ya Nyamira Mosika Monsinyaribo bakubatana no muteneri bwa mache asorogongo rwa South Nyanza Moswa Jacqueline Kemunto igori tukoria rero basioria bene chipipe chia mache nabo yokwigora umuroberi umugima bugocha kubekera amache ase municipality ya Nyamira yeraje kwira kilomita 45 nomo iri kwenekina abamenyi be county ya Nyamira ngonyora bare amacha yo as a last mile connectivity a contracted on the ground ago cover 38 kilometers of pipeline. Already the contractor has done 23 kilometers atigareti 15 kilometers yakore the 38 kilometers tiriabwenerete gokora and ntorucha seta unibuna connections ya mache genderete out of the 38 ntobwate an additional 8 kilometers echibono chigo korune utility ya Nyawasco abutware terachi mite batumi echi pipe echi moro chechire maega ya 70 rolls will cover 8 kilometers chi pipe echi nchiri chigo connect from the main pipe to the consumer egere consumers banyare konyora machi wana igamba bwata madeni a 14 million estima aya kogera ayesumbwete gwakatore sabuna torenga kitogo bakonya egende ikerwo na ribara anse buronge gasi yabo bakane cyumutinyi nande ujumoto tokobeka solarization ecyumutinyi kirabe cinke igonto nyare we sustain ourselves okwana sege Caroline koria rero ni gobereire nga gatie chinsemo ichionjokaraine nsemo ya Nyaramba kibirigo nabo igensemo ya Nyanza bakwa nakyo kirachekoba chigokonyeka asomoroberio yo ase batebire nga nonye nigo baretire chimita chekerero ejira chikwenekina obuibi bwa mache mborigo chikobaroro so nkobeka tore sola yera nyare gokonya ko reduce the cost of power na sole yo ebwenerete kobera intake ari samacha koruroche mate eyende berege gase treatment plant eyende tobeka as a booster tank eri kare kebirigo and that way when ekerto kobeka solar we will drastically reduce a cost ya electricity ye kogera twanya gotwara frequent amacha konya kobutoru kerengaki because estima tera koraki tera akanu so at the end of the day abantu baitomba nyare ko baba konyora amache all the time and again connections chi amache chigenderere chigenda igoro na enden ko basababu naba abamenyi banyamira tunyare gwa identify because the problem enene tubwate igaiga Nyamira illegal connections chiri chigerete utility yete nyora chibese bune bwirete konyora na ende na mwaiwa Koko faulu we utility era depend ebintu bibere abantu bakane amache bakonya eri yakabere ekiagara kilomita nyito otumiyange 2 million gopamwa amache nere mwewa president atete support ko ya solarize to reduce ebiri ya amache into more than half. Baadaye ntokora solarization yangori tokora solarization Nyansiongo iye inere njira yoka turameke a company yetu are profit meaning yakane she expense chaye without county government go chaime bagukwana kerekio ni gobaire nga esiro yabekirwe no muraiwe nse Mosike William Ruto oyu obegete omoroberio bugosira amache ayu are kobekwa sentunda yende gento e county ya Nyamira nabo igoboteneri obubwa amache asorongo rwa Nyanza bwatotereria baretera chimita 2000 but chintangani to deliver 1000 chiche gokonya go connect abantu baito konyora amache because ekere president yarenge gaiga recently na promise the county ya Nyamira 450 million shillings of which twanyorire authority HBSHO 450 chiko genda solarization
nabo igo last mile connectivity yengati yesiro ya Nyariko bagikobekwa no mugavana bwe county ya Nyamira Omosika Amos Nyaribo kwenekina mache ngo ikirara bamenya na nemo nase county ya Nyamira ekero hasi oriri bene meroberie miya yo kwenekina county ya Nyamira nkobere bosio ase okonyora mache amaya korwa asa magacha manene ye county ya Nyamira ngo reporter ya Nsoko TV Ritra Nyariki Steven Embonde.